Patok na patok mo niya ng kawatan na lato-lato, lalo na sa kaakian. Mahihiling ining laman sa mall siring kantoy section na ini sa Legazpi City. Asin syempre, magin sa mga bangketa, alagad posibleng paramientras na ipapundo ang pagpapabakal kay ni matapos na makipagtabangan ng opisina sentral kan Department of Trade and Industry sa Food and Drug Administration o FDA na ma-regulate ang pagpapabakal kay ni. Ini sa kawaran ng Certificate of Product Notification o CPN o dokumentong nagsasabi na ligtas ining gamiton kan publiko. Ang CPN saro sa mga rekisitos kang FDA sa mga kumpanya, ang testugutan ang mga ini na magpabakal kan sa indang mga produkto. Para sa paratinda kan lato-lato na si Amera, in kaso na dagos na iniipagbawal, masunod banda siya. Urug pa kung madaraman ini ning karahayan sa parabakal, dawa na nga ni magiging kabawasan man ini sa iyang delihensya. Di na po kamo nagdagdag pa ni? Oo, hindi na kami last na lang yan. Kasi nabalita namin na pinagbabawal na rin. Sigun sa DTI Bicol, mayo pa man sa indang pigbababang direktiba ang sa indang opisina sentral. Alagad tulos man indang ipapautob ang magiging laman kang kasuguan, oras na magkaigwa na sinda ning go signal. Matabang kami duman sa FDA, tungkol nga ni duman sa produkto kasi sabi kang FDA, the product is violative kasi wara itong pigahanap nindang Certificate of Product Notification. So siguro sa part kang DTI, yaon kami malaog kasi ining mga produktong ini, pwede ining nahihilingan ini na nagva-violate ki saro sa mga provisions duman sa Consumer Act itong pig-aapodtang labeling and packaging requirements. Sigun kay Berango, apuera sa Certificate of Product Notification kang FDA, saro sa mga pagbabasehan maninda kang pagkumpiskar in kaso ibaba na an orden, iyo ang paghiling man sa nasabing produkto. Kung nagsusunod man sa labeling and packaging requirement kang DTI. Posible man na maaatubang sa penalidad ang sisay man na mapapatunayan na nagkaigwaning pagbalgar. So, gabos na produkto, dapat po, kaya igwayan na labels. So, kung sisay sa naam pwede kaya yan maggamit, kawatan baga yan, kung sisay sa naam pwede magkawat, anong edad, importante po iyan kasi pwedeng igwang mga hazardous substances or chemicals, iyan na produktong iyan. So, kaipuhan maaraman kang consumers kung sisay sa na ang pwedeng maggamit kang produktong iyan. Kaya nga ni inian maibitaran na ngangapudan si Berango, urug na sa mga manufacturer, ugalion ang pagsunod sa mga nakalatag na kasuguan kan FDA as in DTI. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.